Cêk biçinîye, bi pîro dê kênê xo. Yo konç bi. Tasarruf ra raşt yo bîna yin. Konç vano, vano, dayê pîr ti bibi, dadîya mi ez lajê ti. Vano her, la, ti tîya mi hete. Monen mudê ke rojêk pîr wirzena we şina xwu rê cit kena. Vana konçêm, vana ez şina cit kena. O roj vîyerên ra, o sibayê rinê şina vana konç şond yena baltê xwu kena tûj, yên konç kişena. Konç şew wirzên we, yataxê keno, ayrî keno. Herunda yatax xwu, o yataxê xwu bên herunda yatax keno. O şoqê xwu non sarê kênan a, mînî cê dir akotê. O cilon kênan don xwu ra, xwu kên mînî çê. Day pîr vana, Mirtê, nome kêne yê Mirt bena. Vana, ez wayê diçim cotê, vana, hêlik gulikê konçoyê me ra biqelîne bîne. Yen pîr şew wirzena wik balta dana kênon, kênon bikiş, konç kişena. O konç mînî cê ayo kêna xo kişena. Wina vana Mirtê hêlik gunikê konço mi ra biqelîne, bîne berjotê. Konç vana herê herê dayê. Konç wirzên we çîjan kenan yên çî tere kên û qeleynên kên sûr bên vêr cete. Van daya pîr, van ma hon kitir ina tiya hêlik û gulikê qonço qelêna tir tiya naru, van tehsîldar amo qonçul wazen, van pere çi, van ez bidî. Tehsîldar bawê min. Van pere hon minê qata nivînîd. Paşê zî konç zorlamîş kerd, van mir peran pîr bîya. Konç yen, peran gên şin. Şin, von dayê pîr xatir bê ti mi perî bêrd. Gava şina onîyena, çîjê kênonî ayê, kêna xo kişta. Û konç perî girotî xapita şi. Kuna xo el bermena. Mudêk ara ra şino çend roj. Rojêk padîşa vano, konçem îlla ti şin mi rê firaqun pîrê zêrîno, kueçikan, tevexan zêrîno ti mi rê yon. Von mi kêna ay kişta, von mi kerde huerde berde pê dawa werdişi. Von padîşa pîra mi wena, von ez çi qeyde şina? Von ti çi qeyde bib, ti von ti nîyeşê kelê ti pernena. Neyse. Konç yen. Konç yen, pîr dormaleyî şina yena vana mi te asîman waştî, Allah Teala te erdon dê. Vana la dayê pîr ti hina mi buyerî, van çi tam don fekê ti. Ti çi tad vînena? Van la senî konçêm? Van mi rî yemekonî holon poj, û mi rî tevexon zêrînon, kuçikon zêrînon bîya ruene. Buyerî, ti mi buyerî, ti tere lezet bivîn. Pîra hot sarî konçî çeşît çeşît yemek virazena. Û tevexon zêrînon, kueçikon zêrînon nona ro. Konç weno. Vono, dayê pîre bîya têşan, mi rê aw bîya, awa serdin bîya. Bena mêrî rê van nê, a buya mêrî kuna mi, van zêr ti qelîyena. Bena satilî rê vana buya sifir kuna mi, van layê se kena konçê? Van ana pêrcûn beri şu aw. Vana pêrcûn aw tê nîyemendena. Vana ça pê omî, van tumana xo bidirn bên ci biqewin. Pîr şina, çiqa pêrcûn dana awe ra, aw pêrcûne nîyemende. Pîr nişena ro heta tumana xo dirnena, heta pê pêrcûn pînî kena. Konç hema asînî şina firaqan heme şon bî û dona rî kön torê xo, erzen xo dûş yala. Pîr heta yena konç şin. Qîrena vana konçê mêş, konçê mêş, van konçê mêş ez tobedarê pirtî sîratî ya, pirtî sîratî bin. Van da ay pîr wala eşîya. Neyse. Şino, arê kişena, padîşa van konçê man, ti şin vir sayere pîran. Rinî lavê keno, îsar keno, vano padîşa pîr mi wena, vano ez çi qeyde şina, mendik nenî kîrdî mi, kênê ay pê ay dê kiştişi, mi firaqî ay dê arî ardî. Vano newre çi qeyde bib ti şinî. Emir emir. Ti nêşî kelê ti perrî. Konç yeno. Yen re dormarê ci şina yena vana ez ti wena. Rene pîr oyalamîş ken, xapinên kên ra verî yînî. Von, şumerî aw biyare, von hema mi biyarine zaf têşana. Pîr heta şina aw, baltê yi têdir û tûj. Yo hina don sayir ir, yo hina don sayir ir, sayir qilênên êrdin xwu dêr şin. Pîr rene dima qêrena, vana konçê mêş ya to vidarê pir tîrat ya. Von dayê pîr ola eşya. Ber aşî. Renê mudêk maneno, padîşa von konçê ti şin mi rî qanzan pîr anî. Renê îsar keno, von pîr mi wena, von konçê ti şinî anî, ti nêşê kelê ti perrena. Konç yen ti kî qut ken pîyerek. Xwu nimnê. Qutişan ra pîrê xwu cêk verê yinî da, yo cêk îşê ked meşxul a. Qanz binî ra ser qutê xwu wîn, qanz hemin dona rî, yo qanzêka leng bina, vana, qîqî, kanço way tendûrê da, kanço xwu kun tendûr xwu nimnên. Kanço way tendûrê da, qîqî. Heta vana qîqî milişkî ayz gin, ayz ken tarvê xwu. Heta pîr yena, konç renê yen pirtê sîratî yerî. Qîrena, vana heywax, heywax kî şara vana. Konçê kênê mi kiştî, himarê mi talan ke, qanzî mi mendî, ome êz bêrdî. Neyse, rinê mudêk maneno, rinê padîşa von konçê min ti şin mir pîr anî. Von padîşa la emrê Homê sarî mi ser, çiman mi ser. La hele ez pîr çi qeyde ana? Von pîra ho sarî ya mi wena. Von konçê min ti anî pêrinîye ke. Von dima dam ti zaf dîsîplînon mi ser. Vono mi rî yo kurkêkê beranî. Û sarî mûya ye mi zengilêk pak. Von ez xwu ra dî, ez şî bik zang zang, wa pîr bitêrs. Ez a bixapên. Bêno şino westan het, yew pestê beran heme zingiran kên pa, ondan konç. Konç ben şin. Konç şin don xwu ra kurka zencîl kerdîya. Şin diyarî luejina pîr, xwu şantî zingilî von zang, zang, zang. Von hêwax, hêwax, xwu çita, çita kom? Von daya pîr, von Azraîl omo canê ti gêno. Von zing zing Azraîlî de yena. Vano la konçê me birêm çak? Van dayê pîr şu birêm zerrê sinduqêk. Û kilît û mefta rî tevîrê ruel. E yeno ti sêr kilît kena, wa Azraîl ti nîbî. Şino kuno zerrê sinduq û kilîtê xwu meftê xwu tever nane ro. Kançîyan taq kilît qefelnê. Sinduq non pêro yal. Şin şinî kun diyarî pîr sîrat, van dayê pîr ti zana etya çi jo? Vana kançên çi jo? Vana ina tiya van pirtê sîratî. Zerre sinduqê qîjena vana kançê me to vidarê pirtê sîratî ya. Van de dayê pîr ma derbas bî. Hin tove est. Bên şin. Bên mînê cemaetî non ro. O van ta ak, o van ta ak. Kiçî cerahet nêkin. Padîşa van kança rind dikênî. Ema ma arda padîşa şima xwu rê akerî, van nê ti kênî ya. Wele kesî ceraet nêke. Van de binêk mi rê misade bik. Şin nîyazana çend hêv birê cê bîn mi kê xwu rê ya. Biran xwu gên û şin o wext vatê pê hot beran asnînan. Şin kun pê hot beran demiran. Biran xwu oca verdim, ma xwu tîmî dî ez dika yena. Û yin qapaxê sanduq ser erzun remen. Remen rin şin şin cê biran xwu. Pîr vana heh, hemin sêr keni balîne. Kiçî nîyamane. Vana konç şi ça konç. Yo kênek xwu balqonê di roniştîya. Vana konç birê xwu hon filan ca pê kot pê hot beranê asmêne. Ay zî oca yut kena. Ay balênena. A kena ez balênena. He, ay balênena. Yun sîyer kena. Şina pê bêrî vana, Konçê mi ti çê? Van dayê pîra nîna tîya. Vana berê ti ti hete, van mi hete. Van Konçê mi, van mi berak. Vana nêkena, van Konçê mi ti ber kenî, ak ti anîye kena, yo tir verda ber ber şikin. Vun de dayê ti misade bike ti ra çik vajî. Vun tu se kere? Vun şu sarê xwu sabun bike û laçikêk sarê xwu ra pîyeşe, çiman xwu pîyercon. Û mi binê bêr viste verdo, hana berz, berz, ber berz girot. Vun sarê xwu binê bênî ra bîyar. Vun o wext sarê xwu binê bêrî ra ard, ti yena zerre, ti ma hemin yox kena. Ti pê ma binê bêrî ra ma yût kena. Wele pîr şina, pîra safik a, sexik a. Şina sarê xwu sawun kena, laçik pîyeşena pêra û binê bêrî ra ana, baltê Konç tedirî hadir o. A senî sarê xwu ana, Konç jiman heh don sarê yi, sarê yi pelexnî. Vana Konçê mi de madem ti e kişta. Vana, xwu çîjan mi biqerêş. Vana çîjê min raşt ginda sipî tede wa, çîjê min çep gindêka sîya tede wa. Vana a gindan ê xwu di gindan be bivêş. Vana coze mi heme yût kêr bi tunê şehir çixyox kerd. Vana heme renê bin zê xwu. Neyse, mireno Konç çijanê qereşneno, gindan tera vejeno, bên vêşneno û şon bajar, heme binyayî. Paşa von se bi ti ma, se kir ti ma hon şîrin de kênayê. Von berê ti kilê paşa, Allah xêrê xwu bide. Pîr şima heme sîyer kîrd wêrdî. Kız mi şima heme xelesnê. Neyse. Xebrûk ji diyara. Xebroşk li diyara, rehmet dê û bavê godara. Qediya. Ya qurban.